Tu dua. Dah. Kenya nya. Nyadi enti kitai pasal gawai tu kitai serumah tu betul-betul meh kitai nyaga meh keselamatan kitai baka api kitai sebedau kitai nerau orang ka nya api kitai. Ba meh sebedau api kitai. Tu tu udah nganu tu rumah tu. Apai enda enda meh nganu kitai utai tu utai selamat betul-betul meh. Ba nya ga jaku aku apai meri terima kasih enggau kitai. Weh ada artis weh. Hello. Uh, sebedau ku manjai jaku pulo ku meri uh, selamat hari gawai ngagai kita serumah. Lalu muli ku sida bare duit kita syukur ngagai semua orang ke ngirup-ngirup api enti maya ngirup ingat api enggai kena ingat padam. Laban enggau bayar ngagai rumah kitai lalu baka kitai pengirup begulai manis enggau pangan diri anang ati ke jai ati ke benci wai magi amai ga. Au, ngambi kitai bela rantang bela senang deh. Bejaku ke lebih-lebih utai ke bukai nya maya gawai tu anang. Nya utai ku iya tadi. Nya ngalau, ngalau kedai serumah, ngalau kedai sebuat, ngalau bala utuk bala ambu ichik wik kitai tu. Enti kitai senang rantang enda sapa nya mai kitai nya mai. Au, Diterus pan nyadi meri selamat gawai. Meri hari besai kitai bansa Dayak taun 2023 tu. Nyadi saritu tu 31 ari bulan enam eh bulan lima 2023. Nyadi kami serumah tu tadi aba rantau pitek eh kira rantau pitek tu ha ngintu gawai baka taun tu. Nyadi pengawa kami tu tadi nya peda ku chukup mayuh. Nama kebuah mayuh baka tu kitai igat ke datai ari Semunyan. Baka entua bau tu meh gaya pendiau kami ba menu ulu deh ngambi deh madah nusi cerita sejarah kami ditu. Nyadi sehari tu tadi kami tu tadi niti rumah panjai tu tadi nya betabuh dinga kita. Nyadi adat kami ditu maksud ke anak deh anak mit pasal orang ditu enda pia cek em. Nyadi kami tu bela megai pengawa aa 5 pitu kami sehari tu masuk ke anak mit. Nyadi meri besai terima kasih agi Petara baka taun 2023 tu lalu ngagai kitai serumah lalu ngagai rumah panjai seberai nya. Ngambi kitai ila aa udah tu ngambi kitai senang lantang. Munyi ko aku ngambi utai kerja kitai ulih mujur ulih adu kitai semua utai ka dikerja kitai ujung magang. Nya sampi kitai ngagai Petara. Laban munyi ko aku tedung raja maung raja bangun Jawa kelia bangun Nuing deh engka bisi gila bisi meda kitai malam tu betemu kitai. Meda gaya kitai gerak geri kitai siku siku kitai ditu. Lamban ba panjai ditu iya sehari tu peba aku taja kitai enda aaa sanu hari keluar kin asai ku sepi enda patut lebuh kitai ari gawai tu. Laban kitai tu agi ba pangai ba utai ke baka nya deh aaa pangai ba adat lama adat lama tu reti nya tadi orang panggau enggau kitai. Enda mata kitai tu meda. Ni nemu kitai siku mensia kita tu engka bisi mimpi kini bisi niat iya menua ditu kini meda gaya kitai ngambi iya tadi aaa ngadu ke kitai ngambi kitai idup senang lantang rezeki mayuh agi taun 2024 ila kini 25 kini ngarap kami dunya ila senang agi nyamai agi da tu ila ngambi diga nanggai ai agi da tu ila. Tu jaku kenang jaku sebana kami dunya metu pemadah kedai di ngasai ke sepeng agi tusah agi merinsa. Tapa bala buat angka ke udah tu ila nya utai kiga kami utai deh tanya kami enggau YB kami ngambi utai tu ila deh aku ke jaku main utai tunda ku gagai tu sigi enda tiap-tiap kali berandau tiap-tiap kali aku bejaku utai tu tapa bala buat. Laban Kami ke nadai jalai menua Batang Museh tu ke meda kita maman deh. Nemu kita ditu. Kena nemu kita. Sepuluh buah rumah panjai nadai jalai. Ari rumah nyan sampai ke rumah sana kulu nadai jalai sepuluh buah rumah nya. Nya masuk aku tadi sepuluh lah. Tapi ta rumah nya tadi. Enda nemu la aku. Ukai nganu sida ukai semua penema. Uji setuju ba kiau deh ngadu ke pengawa ngadu semua penema. Ndai pun enda nama jaku laban kitai tu enti jalai nadai nama nama basa nadai guna nya. Nadai meh tuju. Nanam kopi, nanam lada, nanam sawit nadai meh guna enti jalai nadai. Ngaga perahu ikan besai nadai meh. Enti tua bisi jalai nyamai mimit ne pia. Jalai mimit aku madah kita meri nyamai tu jaku aku tu tu ngelicha tu. Nyu beperitik tu ukai peritik aku tu. Ngambi kitai nyamai senang ati ninga jaku aku ke sehari tu neh. Laban aku tu damping nanga. Kitai tu damping nanga lah. Lebuh ga nya anyan damping agi nanga. Nyadi kitai nitih penemu aku ka ati aku Mamat. Udah tu ila bisi jalai baru nyebai. Nyangka ku Mamat. Tang tu anak menyadi ipar anak uchu Chiwit naka ulih meh kami ke nyidi tuai tu. Tang utai nya aku madah ke diri siti perau siku ku aja ngayuh enda ulih iya. Aku madah kita sepuluh iku tu rumah. Enti aku udah ngayuh ulih nadai patut ulih. Ai tu derai mesti tu. Nya ku aku. Tu ukai jaku main ukai jaku betulih begagai aku tu. Aku tu enda sigi orang amat amat. Tu ukai pemangking aku ukai jaku pemangking aku. Bagi wabi. Tu rikut kita jaku ku tu tu jual gaya pun. Tu jaku ku maya gawai tu. Laban kitai tu chukup tusah. Chukup tusah amat amat. Nya enam enam rumah dia ba nang musia dia. Ha. Kami dua kali ngadu ke utai dia, meresi utai dia 40 lebih mema tubuh. Aku tu enggau belama-lama. Ukai nganu sapa-sapa lah. Nyadi leka ke jako jako aaa pasal projek nyadi pia meh baka sehari tu asi menyadi ming nyadi tentu maya gawai ngarap kitai tadi petara ti nulung mandung kitai laban kitai bisi pengawa bisi tuju bisi reta bisi kira adu kitai semua penama laban kitai masuk. Kerajaan.